Bawipa nih a kan chuah cang. Khangnak hla dawh ka sa lai. Jesuh nih a Hosanna. A tlang thiang i a kan hruai i a thangṭhat awkah a kan funtomtu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Baibal ka van rel lai i Pu Van Ṭha Bik nih hramthawk thla a cam lai i cucun pray and worship hruainak in Pathian thangṭhatnak kan sa te hna lai. Ka lunglawmhnak kha nan cungah a um i nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia cu kan chimh hna. Kei kan, ka nawlbia cu hihi, hihi a si, keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat a daw u. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zate Pathian sin thla cam hna usih. Lianngannak le sunparnak khatmi a nungmi kan Pathian, na fale zarhkhat chung kan ṭuan kan kawlnak cio ah damnak he ṭhawnnak he na kan pi tuzing na thawhṭhan ni sunglawi zong dam te na kan phakter caah na cung kan i lawm tuk hringhran. Tuzing nangmah na min thiang kan in thangṭhatnak ah kan hram thong lai fang dongh tiang lam kan hruai ko sawh tiah thihnak tho ṭha min na fa Jesuh Khrih min kan hal ka Pathian. Amen. Tuchun zong amah thangṭhat ko ṭhan ding kan nunnak lam ah kan hruaitu hmasa bik Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan zapi te Bawipa ṭihzah kan dir ding kan sawm hna. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai. duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, a zungzal tling cang seh. Hosanna, Hosanna, an thami tuufano. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan cang. Mi caah ṭhawnnak, sifakmi caah rumnak, mi zawmi caah damnak, Bawipa nih a kan tuahpiak. Mi dermi caah ṭhawnnak, sifak. Hallelujah. A hmasa bik ah tuzing kan phak bal lomi ni thar caan thar chungah damnak, lawmhnak, ṭhawnnak he lam a kan hruai i tuzing caan a tlang thiang ah hi vialte minung thangṭhatnak ding caan ṭha kan petu hi Bawipa a si caah Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zumtu fanu fapa Pathian a duh a daw i a tlang thiang a rak rami si u online ah kan telpitu fanu fapa lam nai lam hlat member cungah kan i lawm. Bawipa nih thar thluachuahnak kan pe ko hna seh. Mider mi ca ṭhawnnak, sifak mi ca rumnak, mizaw mi ca damnak, a sinak, a ṭhawnnak vialte cu nan dihlak cungah thar in Bawipa nih tlunter ko seh. Sunglawi taktak in worship media music nih nan kan hruainak cungah kan i lawm. Nan naw nan zai Bawipa nih amah sunparnak ah in hmang chin ko hna seh. Tuzing a sunglawi tuk hringhran. Zeidang thawng a herhmi kan than hlan te ah mi donnak te kan van tuah ta lai i hika zawn te hin saya Tial Cung Lian na tonak tein van dir ding Bawi Khrih min ten kan van sawm ta. E ka zawn te hin an hnulei zong van her pak la. Ani te hi Ohio University ah kan saya Athens ah khin university ah rian a ṭuan cuahmah mi si i hika te hin kan kam tiah suimilam pakhat le minute pakul monghnak ah khin si i nizan ah CND ah a kan telpi lawng si loin tuzing ah hika hin kan Khrihfabu an kum pumpi ca kan i lawm tuk. A mino te si hmailei ah miphun nih Khrihfabu nih kan kan i hman ngai dingmi si. Bawipa nin rianṭuannak zongah tlamtlinnak pi seh thlawn chuak ko seh ti te kha ka ve ka hin donnak ah chim kan van duh i van dir ko rih law. A pahnihnak ah CND he kong he pehtlai in ka hin Reverend Henry Van Ceu Lian le a chungkhar Van Van Nu le Grace zong nan umnak tein van dir ding kan van in sawm ta hna. Se annih zong nizan ah nan van thei bantuk khan CND Chin miphunpi ni ah rak ra in an kan hmanpi lawng bia ṭha ṭha an kan ruah lawng si loin tuzing ah ni thiang ni ah Bawipa biakinn thiang ah hi bantuk in thangṭhatnak ding caan ṭha kan hmuhmi sunglawi tuk i a hleice in tuzing zong ah hika hin Reverend Henry Van Ceu Lian zong a thawngṭha chim kho ding caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Hi bantuk kal tik zong ah Van Van Nu siseh Grace he chungkhar hin tha van pek in kan Khrihfabu nan kan tlawn caah kan i lawm tuk ti te kha chim ta kan duh. Bawipa nih lam in hruai chin lengmang ko hna seh. A dang te kan van in don manh lomi hna nan um si ahcun nan umnak te van dir ding ka van in sawm ta hna. Kan um ti rua lo ti. Asile ECBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna. An thlachuan pe ko hna si tinak ah kan zape van beng ta sih. Siseh, nan to kho, kan i lawm tuk hringhran. Hi ti bantuk khual kan nei i nan kan pumpi ah hin kan pum zong a nuam. Bawipa sunpar Bawipa nih sunparnak co ko seh ti te kha nolh ta ka van duhmi si. Nizan ah sunglawi taktak in CCSO kan pal hruainak in a voi 70 le voi ruknak Chin miphunpi nih nan kan tuahpiakmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Hi vialte zong hi Bawipa tuahmi si rethei thaba vialte CCSO pa nan cungah kan i lawm tuk. Kum dang vialte nakin program suai zong nan thiam, caan sersiam zong nan thiam, laksawng a hmumi vialte, a lammi vialte solo ṭha ṭha kan ngeihmi kha a sunglawi tuk hringhran. Philh awk a ṭha ti lomi si. Hi CND kan hmannak hi vialte hi kan ram kan miphun kan tlaihchannak le kan dawtnak lungthin tu ah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh ti te kha ka zawn te hin lunglawmnak pepar tein chim kan van duhmi si. Bawipa nih damnak kan pastor a pek a si si ahcun kan pastor kan senior pastor Reverend Dr. John Van Tluang damnak a pek si ahcun hmaizarh cawn nili ni ningini niruk ni khi Atlanta, Georgia ah BD meeting kai ding si i khual a tlawng ding si. Bawipa nih lam ṭha hruai seh. A um kal karlak ah a herhhai mi tete si ahcun Pastor Mang Lian Thang sinah pehtlaih khawh a si lai ti te kha ka zawn te hin thawng kan van in than duhmi hna si. A pahnihnak te ah ka zawn te hin kan mino lei kong he pehtlai tein kan mino hna zong Bawipa nih hruai cuahmah hna. A ra laimi zarhtini zinglei suimilam pahra in mino vialte Bawipa mithmai kawl in rawl ulhnak program an kan suaipiak i cute cu kan ron in thanh hna. Kan fanu kan fapa vialte hna Bawipa sunparnak ding caah Pathian duhnak kan tuah khawhnak ding caah tiin zingka pahra in ka hin rawl thlacamnak thawk si lai i zarhpini tiang a si lai. Cu ahcun kan fanu kan fapa vialte hna hlei mino nan i tel khawh cio ding kha ka zong kan in sawm chih hna. Cun a hlei tein zarhpini khi ECBF Sunday a voikhatnak a si bantukin sunglawi taktak in ka hin Pathian thangṭhatnak kan nei hna lai. Minung tampi zong pumh khawh khawh van i zuam hna si ti te zong kha a hlei tein chim kan van in duh hna, thanh kan van in duhmi hna si. ECBF nan in timhmi vialte Pa Pathian nih kan kan hngalhpiak seh law a sunparnak a ram kauhnak caah cang ko seh ti te kha a zawn te hin nolh ta kan van duhmi si. Bawipa nih damnak a kan pek si ahcun tukum thawhṭhan hi hmaithla April thla dih khi thawhṭhan a si cang ding a si i Easter Sunday si ding a si caah mino vialte siloah Khrihfabu chungin tipil innak ka duh ve ko a timi paohpaoh kha khika caan ah khin kum khat chungah tipil innak voikhat te lawng kan on caan a si i khi, khi ni caan ah tipil innak a duhmi paohpaoh kha kan pastor kan senior pastor sinah min cazin rak pek ding in ka, ka te hin thawngthanh le sawm kan van in duhmi hna si. Kan pastor sinah min cazin nan rak pek ta ding zong kan van in sawm hna. Cun tuzan zong ka hin mino hruainak in sungsai taktak in mino pumnak si lai kan vice chairman Pu Ngak Hlen Sang nih thawngṭha kan chim lai. Minung tampi pum khawh zong rak i zuam hna si ti te zong kha chim kan van duh. A hlei tein tuzing ah cunglei he tanglei he caan a kan hman piaktu fanu fapa vialte hna Bawipa nih a sunparnak in hmang hna seh. Kan Khrihfabu pumkhawm ah nan tha a tho, Pathian nan thangṭhat, lawmthawh ah siseh, cheuhra cheukhat ah siseh, nan pekmi vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih pumpak cio thluachuahnak in pe ko hna seh ti te kha tuzing ah kan thawngthanh khawhmi si. Nan zapi te cungah lunglawmhnak kan nei. Kan zapi te dir in Pathian thangṭhatnak hla sa hna lai. Zeizong hlawttak in ka khamtu nangmah kha kan zulh lai ta. Maw ka Bawipa nangmah lei ah na lam kha ka hmuhsak tuah. Zeizong te ka pe, zeizong te ka pe, zeizong te Bawipa kut chungah keimah nih ka pe. Maw ka khamtu Bawi, keimah nih nangmah sinah naih ka duh. Ngaihchih in kan. kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nausuak thar thlacam piaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuzing caan ah Pathian nih a kan dawt i nauchuak thar minung pahnih thlacam piak ding kan nei. Hika an min ka van au lai i hla kan sak lio ah hla nambat 395 kan sak lai i caang khatnak le caang linak kan sak lai i cu caang linak kan sak lio te ah cun nu le pa nih kan fale hmai ah nan rak chuahpinak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Tuchun caan ah kan fale thlacam piak dingmi Joshua Cung Cin Thang a si lai. A nu le pa cu Pu Chan Bawi Van Ceu Cin Thang le Pi Esther Dawt Khun Sung i an fapa Joshua Cung Cin Thang. Cun Miriam Hniang Ṭha Sung a si lai i a pa cu Pu Samuel Thawng, a nu cu Pi Ngun Ṭha Cin a si te lai. Kan zapi tein kan ṭhutka si ko nain kan van dir ṭhan lai i kan fale upat peknak ah kan dir lai i cu kan dir lio ah hla nambat 395 kan sa hna lai i caang linak kan sak lio ah nu le pa nih hmaite ah nan rak chuah piak nak lai Jesuh Khrih min kan sawm hna. Kan zapi dir hna usih. Kannih kha na kan cawk cang. Innsung Jesuh, innsung Jesuh, nangmah nih ka kan si cang. Ngakchia sem ka si ka tein. Ngeihnak kan ruatter. Nangmah lawng mi khamtu na si. Dawtnak in kan tluntertu. Innsung Jesuh, innsung Jesuh, na kan dawt i kan dawt i. Innsung Jesuh, innsung Jesuh, nangmah dawt i kan dawt i. Baibal ca kan rel ta lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Thla kan cam lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruai i Nifatin thluachuahnak kan petu kan biakmi kan Pathian na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zongah ECBC Khrihfabu na kan dawt vel na kan nei i innchungkhar tlamtling tein lam na kan hruai caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cu ve bantukin tuchun caan zongah nangmah sinin thluachuahnak rosung na kan pekmi minung pahnih caah maw Bawipa thlacam kan duh i nangmah nih maw Bawipa hi kan fale caah thla kan camnak hi nangmah nih kan theihpiak law hi kan fanu Miriam Hniang Ṭha Sung siseh Joshua Cung Cin Thang siseh nangmah nih an chuah ri in lam na hruai hna i tuni tiang nu le pa nih na tlang thiang ah biakinn hmai ah rak chuahpi in na sinah ap khawhnak caan ṭha zong kan hmuh caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Maw Bawipa hi nu le pa siseh a nu nih a pawi chungin thlakua chung sibawi te siamah te an i zohkhenhnak ah siseh inn le lo i an i zohkhenhnak zongah nangmah nih lam na hruai hna i dam le lawm tein mithmai thar kut ke tlamtling tein maw Bawipa kan hmuh caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. A chuah ri in a nun chung vialte nangmah nih lam hruai law nangmah nih umpi law thluachuahnak pe law fimnak thluachuahnak pe law ngandamnak thluachuahnak pe law nu le pa caah zohchun awk tlak le bochun awk tlak fanu fapa an si khawhnak lai nangmah nih thlaw chuah ko hna tiin thla kan campiak hna. Cu ve bantukin kan fanu le kan fapa Miriam siseh Joshua siseh nangmah nih maw Bawipa umpi hna law hi an chuah ri in zarh fatin siseh thla fatin kum fatin in an ṭhannak zongah taksa thinlung ah thlarau ah an ṭhan i maw Bawipa fimthiamnak zong an ṭhan i cuticun maw Bawipa nangmah ṭihzah bu tein a ṭhang lianmi fanu fapa an sinak lai zong an caah thla kan campiak hna. Hi ram ah maw Bawipa IT a ṭhatnak a sannak hmun ah an ṭhan tikah nangmah nih maw Bawipa umpi hna law nu le pa zumhnak ah siseh anmah nih maw Bawipa nangmah ṭihzah bu tein a ṭhang lian khomi fanu fapa an si. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i an hnah uai bal lomi bantuk tein nangmah nawlbia a zulmi fanu fapa an si khawh nakhnga nangmah nih cawnpiak hna law umpi ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin nu le pa nih an zohkhenhnak hna zongah nangmah nih an rianṭuannak ah siseh an khuasak tuntuknak zongah lam hruai hna law hi an fale an kilvennak hna an zohkhenhnak hna ah thlacham lo tein a zohkhenh khotu a kilveng khotu a cawmkeng khotu an si khawhnak lai zong nangmah nih thlaw chuah ko hna tiin thla kan campiak hna. Nu le pa zong an ṭuan kawlhawlnak ah siseh an rianṭuannak vialte zongah hlawhtlinnak pe zungzal ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin tuchun caan ah hika Miriam sung siseh Joshua thang siseh nangmah tu nih lamhruai kilveng hna law hi biakinn hmai i le nangmah hmai i kan rak chuahpi i na sin i kan ap tik hna nangmah nih kan cohlan piak hna law a tik le cu caan ah maw Bawipa degree sang pipi an hmu i maw Bawipa nu le pa nih bochanmi chungkhar nih bochanmi miphun nih bochanmi fanu fapa an sinak lai zong nangmah nih thlaw chuah ṭhan ko hna tiin thla kan campiak hna. Hi kan fale si hna seh innchungkhar nu le pa an nunnak na kut cungah ap buin lunglawmhnak chim buin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Si ahcun keimah nih kut ka tlaih hna lai i cu dih in cun zapei benghnak in kan caan kan dihter te lai. Kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i kan pa le chawkhawl le solo kha van chuak u law Baibal ca ka rel lai. Kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si te lai. Cathiang kan rel lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hniksak tuah ngat u. Van kutka cu kan honhnawh hna le honhnawh hna lo, thluachuah vanluhnak cu kan thlethnawh hna le thlethnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. khat Bawipa soiselnak le Bawipa na thin kan lo henternak Bawipa a hram thawk in tu tu tiang kha siseh a um pang si le Bawipa in ngaithiam maw tin Bawipa zaangfah kan lo dil. Bawipa culong salong Bawipa ECBC kha siseh Bawipa nangmah in duhdawt i Bawipa kan kohhran tawk member zate in Bawipa hna kan ṭuannak kha siseh Bawipa hlawhtlinnak in pekmi sung ihsin Bawipa ṭhenhra ṭhenkhat siseh Bawipa a hlu siseh Bawipa peknak dangdang in Bawipa a petu kan zate kha siseh Bawipa nangmah in malsawmnak Bawipa rak pe ko la Bawipa nangmah in hi innsungsang a petu zate kha Bawipa nangmah in rak Bawipa nangmah in rak umpi aw hnaṭuannak kha hlawhtlinnak kha Bawipa rak pek sinsin aw la ṭuan theinak kha Bawipa rak pek sinsin aw cutin na hnenah Bawipa siang zetin a pe thei le saltu kan Bawipa kan dinhmun in khai sang hram u tin Bawipa zaangfah kan lo dil sal a si. Cungnung bik Bawipa ka Pathian tu ṭum ah a pe thei lomi kan um si khal si le Bawipa tuni caan khal ah siseh Bawipa an hnaṭuannak an hnaṭuan an hawlnak khal siseh Bawipa hlawhtlinnak rak pe ko la hmailam caan khal ah Bawipa na biakinn thiang ah Bawipa nangmai ta a simi ṭhenhra ṭhenkhat kha Bawipa nitin ten Bawipa a rak keng theitu in siter hram u la Bawipa tuni caan khal ah Bawipa ṭhenhra ṭhenkhat na hnen i kan lo pekmi a sullam khal Bawipa fiang tein Bawipa in theihter hram u tin zaangfah ka lo dil. Bawipa hi ṭhenhra hi ṭhenhra ṭhenkhat in dilmi hi Bawipa nangmah in na fale te Bawipa thluachuah in pek duh sinsin ruangah Bawipa in dilmi ti hi kan fian i cuticun Bawipa peknak lam ah Bawipa thluachuah um zia kha Bawipa nitin te kan te vivo theinak ding tiang khala Bawipa hi member Bawipa tum bik sin a te bik tiang Bawipa lam in hruai la Bawipa fiannak in pek hram u ti zaangfah kan lo dil sa a si. Bawipa culong salo in tuni caan khala Bawipa hi kan kohhran i Bawipa treasurer pawl hrangah Bawipa thla ka cam duh si. Bawipa tuni caan khala nu bu in siseh Bawipa department kiang in Bawipa ṭhenra ṭhenkhat Bawipa the Teresa pawl na sumsaw kilkhawitu pawl hrangah Bawipa thla kan cam. Minung tampi cu Bawipa na sumsaw hi Bawipa it le Bawipa mitthi in Bawipa mualpho ningzahnak Bawipa an ton lai caan khalah Bawipa tuni caan tiang khalah kan kohhran sungah cu vek mualphonak um loin Bawipa lam na hruai na ka hmuh tikah Bawipa ka lungawi a si. Culawng salong Bawipa liamcia caan kum khalah Bawipa nangmah in lam na hruai vekin tu kum siseh Bawipa kum Bawipa 2024 kum siseh 2025 khalah Bawipa lam rak hruai la ningzah mualphonak um lo te na sumsaw khal ṭha te kan kilkhawi theinak ding tiang le Bawipa tu i Bawipa hi sumsaw hrang i thla ka camnak le Bawipa kan caan a tang lai mi hmuahhmuah kha siseh na kut nung a lo hlan le sal in rundamtu tho sal na min thla cam biak Pathian. Amen. Pathian ṭihzah buin kan zapi te hna usih. Tuchun i kan rel dingmi Baibal cu Hebru a ngan 4 a hme 12 in a ngan 5 a hme 10 tiang si lai. A tlangpi ah Jesuh tlangbawi ngan kan hmuh cun kan rel ṭi hna lai. Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlaih ko u sih. Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan kan ngei i amah cu Pathian Fapa Jesuh kha a si. Kan tlangbawi ngan hi kan san lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Cucaah cun ralṭha in hmaiah fong u sih law vel a umnak Pathian bawi ṭhutdan cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Tlangbawi ngan paohpaoh hi a mi hna chung khan thim a si i anmah aiawh in Pathian rianṭuantu ah chiah a si i sualnak ca i laksawng pek le raithawinak tuah kha a rian a si. Amah zong cu phun tampi in tlinlonak a ngeimi a si ve caah khan a hrutmi le a palhmi cungah khan lungnemnak a ngei ko. Cun amah zong cu tlinlonak a ngeimi a si ve caah cun midang. Nidang sualnak ca hrimhrim zongah khan raithawinak a tuah a hau. Ahohmanh anmah le anmah tlangbawi ngan ah an i thim kho lo. Aaron cu Pathian nih a kawh i tlangbawi ngan ah a can bantuk khan Pathian kawhnak lawnglawng in tlangbawi ngan ah an cang kho. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih zong nih khan amah nawl in tlangbawi ngan ah aa canter lo. Pathian tu nih nangmah cu ka fapa na si, nihin ah na pa ah ka cang tiah a ti. Cun hmun dang zongah nangmah cu zungzal in tlangbawi na si lai. Melkhizedek tlangbawi sining bantukin na si lai tiah a ti fawn. Vawleicung a um lioah Jesuh nih thihnak in a khamh khotu Pathian sinah aihramnak le mitthli he thlacamnak le nawlnak kha a tuah. Amah cu a lung a nemmi le Pathian sinah aa pemi a si caah Pathian nih a theih. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa a si ko nain Pathian nawl ngaih kha harnak innak chungin a thim. A thihnak ser a si tikah amah nawl a ngaimi vialte hna caah zungzal khamhnak hram ah a cang i Pathian nih Melkhizedek tlangbawi sinin tlangbawi ngan na si tiah a ti. Cathiang kan relmi cungah Pathian nih thluachuah pe ko seh. Hallelujah, hallelujah, Bawipa Pathian a hmaisa bik, a hmaisa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa tuchun tuni caan hna cungah hin ka pa na cungah kan i lawm tu ka pa zeicahtiah zahan zan muihnak chungah Bawipa kan takpum dinhnak caan ṭha na kan serpiak mi ah Bawipa daite in ka pa na kan thlim i Bawipa hngilh khawhnak ka pa na kan pek i Bawipa tuzing ka pa na kut neh ka pa nangmah kut in sermi ka pa nangmah thawh ṭhan ni sunglawi hna zongah Bawipa kan nih vialte hna zong ka Pathian Bawipa aw damnak hi ka pa na kan thawhter i hi vial minung ka pa zalong tein ka Pathian Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak Bawipa caan ṭha caan sung le Bawipa hmun ṭha na kan zaangfah caah hin ka pa na cungah kan i lawm tuk ka pa na min thiang sunglawi chin ko seh. Bawipa na kan dawtnak Bawipa kan caah za na vel he Bawipa kan caah za nihin ni tiang keimah thawk in Bawipa kan nunnak dihlak ka pa na kan zawh rih mi cung lawmhnak bia ka chim i Bawipa hi kan nunnak na kan zawh rih mi hi ka Pathian Bawipa aw a ruang a um zia zong pumpak pakhat cio ka Pathian Bawipa kan thatter hram ko tiah Bawipa zaangfah kan nawl. Bawipa kan na lawm tu ka pa kan na lawm tu ka pa tu zing caan ha zongah hin hi Khrihfabu ca lawmhnak bia ka chim cawk lo ka pa nihin ni tiang lam a kan hruaitu nangmah na si ka pa kan ma ṭhatnak ruang pakhat Bawipa ai tel lo na zaangfahnak ruangah Bawipa kan palh cuahmah bulam na kan hruai i nihin ni tiang ka Pathian Bawipa na kan umpi mi kan hmuh lawmhnak bia ka rak chim ṭhan. Khrihfabu member vialte hna ka pa an cung cio ah ka pa member pakhat cio cungah Bawipa hnangamnak lawmhnak daihnak Bawipa an cungah tlung ko seh. Bawipa ka Pathian nangmah khamh lawmhnak a ting co lomi Bawipa an um sisi ahcun nangmah khamh lawmhnak zong Bawipa an tin co khawh nak hnga ding caah Bawipa na biathiang chimtu um lo si si zongah Bawipa nangmah sermi hna ka Pathian Bawipa thil nung hna hmang in Bawipa nangmah umnak ka pa a kan sertu ka pa na sinak ka Pathian Bawipa an theih khawh nak hnga ding caah Bawipa nangmah nih khuaruahhar in an sinah vai lang hram ko ti ka pa na zaangfahnak kan nawl. Ka Pathian ka pa tu zing caan ah hin aw hi kan Khrihfabu dihlak Bawipa a kan hruaitu kan tukhaltu ka Pathian Bawipa Reverend Dr. John Van Nun Tluang siseh Bawipa ka Pathian Bawipa Pastor Mang Lian Thang siseh Bawipa na hin ni ah tukhal na kan pekmi cungah lawmhnak bia kan chim cawk lo. Bawipa tukhaltu an si ka pa sihmanhsehlaw a tlam a tlingmi Bawipa an si hrim lo ka pa cu si caah cun tuchun tuni caan ah hin ka Pathian ka pa tukhaltu hmanh si hna sehlaw an tlamtlin lonak ka Pathian Bawipa ai theimi ka Pathian Bawipa an si i nangmah kha Bawipa an sawm peng mi ka Pathian Bawipa an si ve i nangmah duhnak kha dah a si hnga te ka Pathian Bawipa a kawl duh pengtu Bawipa an si ve chinchin khawh na hnga ding ca zongah Bawipa thla ka campiak ve hna a si. Bawipa hi na mi na fa hna nangmah an zumtu hna an kan khalhnak ding caah hin Bawipa minung sinak in le minung ṭhawnnak in ka pa minung fimnak thiamnak in Bawipa khal khawhmi Bawipa kan si lo caah hin nangmah thiang thlarau thianghlim bawmhnak Bawipa an herh tuk hringhran e. Bawipa cu si caah cun Bawipa cungin Bawipa a rak rami nangmah thiang thlarau thianghlim ka Pathian Bawipa bawmh an herh zia zong ka pa hngalhter chin lengmang ve hna lo ka pa turi cun nangmah he Bawipa ai cin cilh ve mi ka Pathian Bawipa an si i hi Khrihfabu member dihlak Bawipa an tu te hna hi Bawipa khim tein Bawipa aw him tein an kan khalh khawh ve nak hnga ding caah hin Bawipa ka Pathian a kan khaltu kan pastor te pahnih caah hin Bawipa nangmah kan herh tuk e Bawipa nangmah kan sawm ko ka Pathian Bawipa a kan zaangfah pengtu Bawipa na kan zaangfah law Bawipa na hin ni ah hin hi ka pa a kan khaltu kan pastor te pahnih hi taksa an dam cikcak na ka Pathian Bawipa pe hna law thlarau zong an Bawipa dam cikcak na ka Pathian Bawipa zaangfah hna law na bia he Bawipa ka Pathian Bawipa hngalhter hna law na biathli ka Pathian Bawipa theihter hna law ka pa tu cun dinnak he felnak he nangmah duhnak he thlarau ṭhawnnak he a kan khaltu Bawipa an si chinchin khawh na hnga ding caah hin Bawipa taksa damnak zaangfah hna law thlarau in Bawipa ṭhawnnak ka Pathian Bawipa pe ko hna tiah Bawipa an ca thla kan cam. Hi Khrihfabu an kan khalhnak hnga ding caah hin anmah pumpak dam ṭhawn lawng Bawipa a za lo i innchungkhur khar ka pa dam ṭhawn ka Pathian Bawipa nangmah ah Bawipa thazaang la kho innchungkhar Bawipa si a herh ve caah Bawipa an nupi le Bawipa an fale innchungkhar dihlak cung zongah Bawipa nangmah va lang ṭhan law Bawipa nangmah ṭhawn a la kho pengmi nangmah an bochan khomi innchungkhar an si chin lengmang khawh na ha ding ca zongah a kan khaltu ka Pathian Bawipa chungkhar hna hrang Bawipa thla ka cam piak hna i na min in thluachuah ka hal piak hna. Hruaitu vialte hna ka Pathian Bawipa kan dihlak ca zongah Bawipa thla kan cam i na rian thiang tuan hi ka Pathian Bawipa tuan sawhsawh a si lo. Bawipa nangmah thlarau thianghlim ṭhawnnak lawng ka Pathian Bawipa tuan khawh a si lo zia Bawipa kan theihter cio lo ka Pa cun nangmah lawng lawng ah Bawipa thazaang ṭhawnnak Bawipa um zia hngal in nangmah he umṭi kalṭi a nuamh zia Bawipa kan hngalhter hram ko. Kan tonmi harnak vialte chung zongah Bawipa cu kan tonmi harnak chung cun Bawipa ṭhawnnak ka Pathian Bawipa a lami kan si i hi Khrihfabu kan hruai hna nak ah ṭhawng ngai le Bawipa ralṭha ngai in dinnak he felnak he Bawipa a hruaitu hruaitu kan si cio khawh na ha ding caah Bawipa pumpak pakhat cio kan nun Bawipa hong kan chim law ka pa lam kan hruai hram ko te ka pa thla ka cam. Na cungah Bawipa kai lawm tuk. A zaw a fakmi vialte hna zong Bawipa ka Pathian nangman ka pa thazaang ṭhawnnak ka Pathian Bawipa pe hna law an dinmi an eimi ka Pathian Bawipa ti rawl si ka pa chuah pe law caan rau lo te Bawipa damnak tlamtling zong an hmuh khawh na hnga ding caah hin Jehovah Rapha kan damnak Pathian na kut cak Bawipa an cungah sam hram ko tiah Bawipa zaangfah kan nawl. Nuhmei ngakṭah vialte hna an cungah hngamnak lawmhnak ka pa daihnak ka pa tlung ko seh. Bawipa thong a tlami vialte hna retheimi vialte hna zong ka Pathian Bawipa tu chun caan hna zong thla kan cam piak hna i Bawipa ka Pathian an retheihnak vialte Bawipa an phurritnak vialte hna zong an Bawipa thonginn chungin ka Pathian Bawipa nangmah cu Bawipa an i zoh i Bawipa nangmah ah hnangamnak tlamtling lawmhnak tlamtling ka Pathian Bawipa an hmuh khawh nak hnga ding ca na zaangfahnak kut cak cu Bawipa an cungah samh hram ko ti ka pa na zaangfahnak kan nawl. Bawipa ka Pathian tu chun caan hna zongah hin kan khua kan ram hrangah Bawipa thla kan cam ṭhan i nihin ni ah Bawipa a mi a fa hna cungah Bawipa zeitik hmanh ah Bawipa aw Bawipa sullam ngei lo Bawipa thil a can talo tu ka pa na si bantuk in Bawipa ka Pathian na mi na fa dihlak kan nunnak zong Bawipa bia van chim ṭhan law pumpak pakhat cio nih hin Bawipa nangmah kan i harh zia le na hmaika Bawipa kan palhnak vialte ka Pathian Bawipa kan theihter ṭhan in Bawipa raltu cu amah min hna si hna seh Bawipa chaw le van Bawipa a bawm cu amah mi kan dihlak te nunnak ah Bawipa nangmah kan chambau je ka Pathian Bawipa kan theihter in a kan zaangfah tawn tu ka pa na sinak Bawipa i lang ṭhan law hi kan khua kan ram Bawipa thil cang cuahmah mi zong Bawipa nangmah na kan tinhpiak mi caan chungah Bawipa teinak zong kan hmuh i Bawipa kan takpum kan thlarau zong luatnak tlamtling Bawipa kan hmuh khawhnak hnga ding caan ka pa na zaangfahnak kan nawl ka pa. Sihmanhsehlaw Bawipa ka Pathian zeizong za vialte nih hin caan ngeih cah hin Bawipa cu na kan timhpiak mi caan zong cu ka Pathian Bawipa na mi na fa vialte hna nih ka Pathian lungsau thinfual tein Bawipa nangmah bochannak he Bawipa a hngak thiammi kan si khawh nakhnga Bawipa pumpak nunnak cio ka pa kan zaangfah hram ko. Ka Pathian kan i lawm tuk. Kan fale vialte Bawipa fim cawngmi vialte hna zong Bawipa an nunnak Bawipa rian ṭuan law na Pathian an sia siamah te nu le pa nih Bawipa kan cawnpiak mi hna kan zaangfah thluachuah kan piak piak law an nunnak hi ka pa Timote cu a taksa a ṭhan ciahmah i na bia na hlah Bawipa ṭhan bantuk in kan fanu fapa vialte hna zong an taksa a ṭhan ciahmah bantuk ka pa na bia na hlah ah Bawipa a ṭhangmi nangmah ṭihzah bu tein Bawipa a ṭhang lemi fanu fapa an si khawh nak Bawipa kan zaangfah hram ko. Bawipa ka Pathian tu chung tu ni caan ah hi Khrihfabu nih Bawipa chaw le va di in Bawipa Laitlang lei ah Bawipa India lei ah Bawipa nangmah na rian thiang ṭuantu kan thlahmi hna vialte hna hi minung pasarih ka Pathian Bawipa chungkhar he Bawipa an si. Bawipa kan man Bawipa kan hmu kho hna lo ka pa sihmanhsehlaw a hmutu hna ka pa nangmah na si. Bawipa dinnak he felnak he nangmah duhnak he Bawipa rianṭuanmi ka Pathian Bawipa an si chinchin khawh na ha ding caah le an rianṭuannak zongah Bawipa hlawhtlingmi ka Pathian Bawipa an si i thlarau tlau tampi a tlaitu ka pa na fanu na fapa an si chin lengmang khawh na ha ding caah hin nangmah nih Bawipa an nunnak ah le an rianṭuannak ah khuaruahhar in ṭuan hram ko tiah Bawipa zaangfah kan nawl. Maw ka pa tuchun tuni caan hna lam na kan hruainak cung Bawipa kan na lawm tuk i hmailei caan ah Bawipa pumpak pakhat cu kan Khrihfabu hi keimah thawk in Bawipa kan nunnak ah kan chambaunak ka Pathian Bawipa kan hngalhter law thil ṭha tuah duhtu kan si i dinnak tuah duhtu kan si i Bawipa nangmah ṭihzah bu tein ka Pathian Bawipa mi hmuhnak ah hmuh lonak ah ka Pathian nangmah na mi kan sinak kha Bawipa langhter. khotu kan si cio khawh nak hnga ding caah pumpak kan nunnak cio ah Bawipa rian ṭuan hram ko. Ka pa kan zaangfah hram ko. Kan i lawm tu ka pa tuzan lei caan hna zong ah nangmah thawngṭha kan chimtu na salpa a nunnak zong ka pa thlua kan chuahpiak law ai timhtuahnak vialte ka Pathian Bawipa caan pekin na bia Bawipa zohnak vialte ka pa kan zaangfah thlua kan chuahpiak law kan dihlak te cak Bawipa kan herh ning cio te ka Pathian Bawipa thazaang ai lak khomi fanu fapa kan taksa kan damnak caah le kan thlarau kan dam kan ṭhawnnak kanmah chambaunak kan hngalhnak thawngṭha si khawhnak hnga ding ca thlua kan chuahpiak ko. Kan na lawm tu kan tuahmi vialte hi nangmah tu nih ka pa sunparnak co hram ko tiin a tangmi kan nunnak dihlak kan sining vialte ka pa na kut thiang cu kan chan lawmhnak bia chim cawk lo he khamtu Jesuh Khrih min thla kan cam Pathian. Amen. Do so mi do do mi do sa. Bawipa cu a nungmi mitsur ruang a si caah thei ṭha tlai kan nunnak ca ṭha. Amah ah a pemi kan si ahcun thei ṭha a tlaimi kan si kho ve lai. Nunnak kan ngei lai. Lam le biatak le nunnak cu kan Bawipa Jesuh ah a tling. Pehtlaihnak hlei kan caah a ser cang. Mitsur taktak cu Jesuh a si. Amah na nun nang a pe cang maw? Thei ṭha a tlaimi na si lai. Pathian cu dawtnak a si kha philh hlah. Amah chungah khan nunnak cu a umter lengmang. A dawtnak chungah a lang. Pumsa in a nungmi kan si lio caan te ah hin thei ṭha mitsur ruang bantukin vawlei ca ṭhathnemnak ngei kho ding le Bawipa ram caah a nung dingmi si kan i zuam chin lai. Lam le biatak le nunnak cu kanmah zoh ah an fiang ko lai. A pennak cu kan sinah a lang lai. Mitsur taktak cu Jesuh a si. Amah na nun nang a pe cang maw? Thei ṭha a tlaimi na si lai. Pathian cu dawtnak a si kha philh hlah. Amah chungah khan nunnak cu a umter lengmang. A dawtnak chungah a lang. Pumsa in a nungmi kan si lio caan te ah hin hmailei kan nun thlalang bang lang sehlaw Bawipa ca ni ceu bang tlang kho ding le midang caah cite bang tlum almi si kan i zuam lai. Lam le biatak le nunnak cu kan nun zoh ah an fiang ko lai. A pennak cu kan sinah a lang lai. Mitsur taktak cu Jesuh a si. Amah na nun nak a pe cang maw? Thei ṭha a tlaimi na si lai. Pathian cu dawtnak a si kha philh hlah. Amah chungah khan nunnak cu a umter lengmang. A dawtnak chungah a lang. Tuchun thawngṭha kan chimtu hi kan theih cang ko lai nain tlawmpal tein ṭhitjut van tuah ka duh i a min cu Henry Reverend Henry Van Ceu Lian tiah kan ti. Amah hi kan Lai miphun CBC USA ah kan bochan taktakmi kan pa pakhat a si ti te kha hmasa van chim ta ka duhmi si. I CBC USA ram chungah hin khi sub committee tete a um i cu chungah cun biatak tein a kan hruaitu kan pa pakhat a si ti zong kha van chim ka duh. Keimah he Central Area i kan rianṭuannak zongah kan president a si i kan chairman a si i amah nih hin Central Area hi ṭhawng taktak in a kan hruaimi zong a si. Cu lawng si loin CBC USA i department pakhat a simi PJC an ti i cu PJC zong ah cun secretary a kan ṭuanpiak liomi kan pa pakhat a si. Cu lawng si loin naite ah CBC USA nih an phunmi kan ti lai cu a thar an chuahmi The Chin College ah Executive Director a kan ṭuanpiak liomi a si i ṭhawng taktak in kar a kan hlanpiaktu kan pa pakhat zong a si ti kha van chim ta ka duhmi si. Hi hika CBC USA lawng si loin Kawlram ah khin Mizuma sama Mizuma sama chan AOD timi thawngthanhnak kha news ah khan catialtu pakhat zong si writer pakhat zong a si. Kawlca in news a kan thanhtu a si. Cucu AOD news timi kha van kau law online zong khan amah article tampi a um lai timi te kha van chim ka duhmi si. Atu lio caan ah hin PhD a kan cawnpiak cuahmahmi, a kan tuahpiak cuahmahmi si. Atu hi candidate a si i a kan limpiak dengmang cang. PhD in systematic theology a kan lakpiak dingmi kan pa pakhat a si. Siangkainak hi Southern Baptist Theological Seminary, Louisville, Kentucky ah atu hi a chungkhar he siangkai cuahmahmi, khuasa cuahmahmi an si. Nupi pakhat te lawng a nei i fanu le fapa a nei vemi pakhat a si ti te kha van chim ka duhmi si. I atu hmaizarh hi voi ah Atlanta, Georgia kan i ching i khika khan dam tein kan um a si ahcun kan i tong ṭhan te lai ti te kha van chim ka duh i tuchun caan ah kan Khrihfabu ah Reverend Henry Van Ceu Lian le a chungkhar na kan pumhpi i thawngṭha zong na kan chimh caah hin kan Khrihfabu nih lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan i don hna i nan kal nan umnak ah hika nang na pawng nan phak a si ahcun kan pal lengmang u ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Tu cu kan thawngṭha chimmi kan siapa le siseh a mangtu Thiang Thlarau sawmnak ah zapei benghnak in sawm hna usih. Caan ṭha, caan sunglawi ka hmu i Bawipa sinah kai lawm, Bawipa min ka thangṭhat, cu lawng si rih lo. Hi bantuk caan ṭha a ka onhpiaktu Khrihfabu nan zapi te cungah lunglawmhnak ka ngei timi kha van chim ta ka duh. A bikin hika hin kan senior pastor Reverend Dr. John cungah siseh, John Van Nun Tluang cungah siseh, cun kan church chairman Pu Peter Cungkhup cungah siseh, culawng si rih lo kan church secretary Pu Thalian Cung cungah siseh, nan zapi te cungah kai lawm timi kha van chim ta ka duh. Kan hrang ah hin ka ca hrimhrim ah hin a sunglawi tuk timi kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Cu lawng si rih lo. Ni ni caan ah hin hika hmun te ah ka phan tikah thawngṭha bia chimnak ka hmuhmi hi a ropui tuk, a sunglawi tuk. Hika hin u le nau miphun ah siseh Khrih ah pumkhat simi kan zapi te nan zapi te hi i tonmi hi i tonnak caan ṭha le thawngṭha bia i hrawmṭi ding hi kei ka caah cun a sunglawi tukmi a si timi zong kha van chim ta ka duh. Him tuk caan ṭha a sermi a Khrihfabu cungah kai lawm timi kha van chim ta ka duh. Tuchun ah tunai ah kan senior nih chim bantukin ka rianṭuanmi chung te tein pakhat te ka rianṭuannak kong te kha minute 3 hrawng chimnak nawl rak ka pe u tiah nawl ka van i duh hna. Ma cu karlak ah ti hi ka ding tawn la nizan ah khan zeitin dak sangha ka hmur a car i ti ka hlam peng i ka an ti dur te kai chia i ti ka din tawn ah hin phundang rak ka rel piak hlah u timi kha nawl kan van duh hna. Le atu nai ah kan rianṭuannak pakhat simi The Chin College kong te hi tawi tein van chim ta ka duh. Le cu Chin College kong te ka chim hlan ah hin hika hin Chin College he pehtlai in kan hnulei naite ah certificate program kan thawk i Bawipa nih thluachuah a kan pek i siangngakchia zong 41 state pariat in an rak ra kho hna. Bawipa nih a hram a kan thawkpi. Cu chungah cun hika i Emmanuel Chin Baptist Khrihfabu chungin pahnih zong an van kan telpi tikah hin kai lawm tuk. A bikin hika hmun te ah ka hmuh hna i a bikin kan sinah an rak i telmi siangngakchia kan ti la maw saza sazama pahnih hi nanmah Khrihfabu nih bochanmi le hmanmi te a rak si tikah kai uang tuk timi zong kha chim ka duh. Keimah nih cun zeihmanh ka chim rih hna lo. Sihmanhsehlaw ni ni caan ah hin hika hin Pu Ram Hlei Thang kha koi dah um hnga? Aw khi ka lei ah um i cun Pi Deborah Mawi hika cungah hin a ṭhu i anmah pahnih hi certificate program ah nan rak kaimi hi nan cungah kai lawm tuk. Macun Khrihfabu ka rak phanh lio te ah nan cawlcangmi ka hmuh tikah hin Bawipa min ka thangṭhat i kan uar tuk hna timi zong kha van chim ta ka duh. Hmailei zong ah Bawipa nih caan ṭha in pe hna seh law nan kaimi te zong tlamtlinnak in pe hna seh. Bawipa nih hi nakin tampi in hmang ko hna seh timi hi hika hin van chim ta ka duh. Mirang holh in van hla cu I'm very proud of you timi kha chim ka duhmi kha si. Macun atu April a zarh hnihnak ah hin certificate program cu kan kal cuahmah cang i a zarh hnihnak ah hin Indiana cun tuah a si rih lai i Khrihfabu i hika in upa chungin maw nu upa maw mino chungin maw tampi rak kan thlahpiak u law timi zong kha van chim ta ka duh. Tuzing zong ah nan church chairman he kan church chairman he hika hin kan i chawn i hi certificate program ṭha tein a kal si ahcun hi nu kum nga ahcun kanmah CBC USA ram chung i Khrihfabu tampi hi thawngṭha bia theihnak lei ah Pathian bia theihnak lei ah rianṭuannak lei zongah a ṭhahnem ngaingai dingmi a si timi zong kha kan i chim i hika i Emmanuel Chin Baptist Khrihfabu zong nih cucu The Chin College hi CBC USAP nih sermi si i nanmah hi bochanmi nan si i nanmah nih biatak te thla na kan campi biatak te na kan ṭanpi chawva lei zong in na kan dirh haumi kan si i bochanmi Khrihfabu nan si timi kha The Chin College committee aiawh in hika hin tawi tein van chim ta ka duh. Le Chin College hi atu hi a hram thok ka te kan si ko na tein Bawipa thawngin kan ṭuanmi te te pakhat nu pakhat step pakhat nu pakhat a um. Cu chungah cun thawngpang ṭha aho sin hmanh ah ka thanh rih lomi te hika in thanh ka duhmi cu si ti ahcun The Chin College hi hika US ah hin sianginn Bible sianginn um ciami accreditation na ngei ciami Bible sianginn pakhat he hin partnership hrangah hin he tiah bia kan i ruahnak hi kum khat a si cang. Kan hnulei kum January ni 26 in Central Baptist Theological Seminary timi Kansas City a ummi Bible sianginn pakhat he kan i chawn bia i atu February February ni 26 ah khan 16 ah khan thawngpang kan theihmi cu The Chin College he hin rian kan i ṭuanpi hna lai kan ṭuanṭi hna lai. Cun cu nih kan i tinhmi cu a rauhhlan hrimhrim ah hmai kum hrawng hna maw Lai holh hrimhrim in Chin Chin Doctor of Ministry program kan ti le doctor level hi Lai holh hrimhrim hi cawnnak hi kan tuah kho te lai tiah zumhnak zong kan ngei i Hi vialte zong hi CBC USA chungtel Khrihfabu hna an ṭhawn i theological education timi Pathian bia cawnnak lei ah hin a biapinak hi kan pemh i kan theih i na kan dirkamh i kan kalṭi hna ahcun mah hihi US timi rampi zong ah hin kan miphun nih hin Bible sianginn kan nei lai timi zong kha hika hin tawi taktak tein van chim ta ka duh. Nan van ka ngaihpiak ruangah kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. A si ahcun thawngṭha bia chimnak lei ah kan lut lai. Hika hin ka upa hi hika hin thawngṭha bia nan chim tikah minute zeizat dah nan chim tawn tiah ka hal i na duhzah khan chim ko tiah nawl a ka pek. Le duhzah chim tiah cun nazi pakhat hrawng ka chim ko lai i nan ngai huam hnga maw dek. Kan zoh tik hna cun vei lo hrawng minute 30 hrawng kha ai za dingmi dawh hi kan hmuh hna. Mah kha ruangah hin minute 30 hrawng maw caan hman ka van i zuam lai i cu minute 30 te cu a dangdang ruat loin ka chimmi bia te kha ṭha tein le mitkuh lo tein rak ka ngai piak u tiah hika hin van chim ka duh. Nihin ni caan ah kai thimmi Bible cacang hi Bible ca hi Obadiah chungin ka van i thimmi si i Obadiah Bible cauk nan ken ahcun Obadiah kha van kau usih. Obadiah khua dah a um ti nan theih lo ahcun nan Bible ca hmasa bik kha van kau law a chung um kha va zoh law nan hmuh ko la. Jonah le Amos karlak hrawnghrang ah khan a um la. Jonah le Amos kha khua dah um ti nan theih lo ahcun kan van bawmh hal cang la. Obadiah hi Bible ca ah hin dal khat te lawng ummi a si i bianabia Biakam Thar ah hin Philemon hi dal khat te lawng ummi a si ve. Le cu Bible cacang Bible ca chungin caang khatnak in caang kuanak tiang hi kan rel lai i kan i ruah ṭi hna lai timi kha tuchun ah kai van i timhmi cu a si. Bible ca nan kau khawh i nan hmuh ahcun kan van rel lai. Nan hmuh lo si ahcun ka chim ka relmi kha ṭha tein nan van ngaih lai timi zong kha sawm ka van in duh hna. Obadiah nih a chimmi bia, mah hihi Bawipa Pathian nih Edom kongah a chimmi bia a si. Bawipa nih miphun hna sinah lamkal a thlah i, i hlau tuah u, Edom doh awkah i hlau tuah u, tuah u sih tiah lamkaltu nih cun a ti tikah hi bia hi Bawipa sin khan ka theih. Bawipa nih Edom cu a thawh i, nangmah cu kan hmetter lai, mikip nih an in sersat lai. Na lungpuamnak nih a ping ah an hruai cang. Nang cu lung in sermi ralhruang chungah khan na um i na inn cu tlang sangpi cungah khin a si caah aho nih dah an ka ṭhumh khawh lai tiah nai zum. Na umnak cu muvanlai bu tluk in sang in na bu cu arfi hna lakah khin si ko hmanhsehlaw khika khin kan ṭhumh ṭhiamṭhiam ko lai tiah Bawipa nih a ti. Mifir nih si hna seh, philhmangmi nih si hna seh, zan ah an i fuh tikah Annih nih cun an duhmi lawng kha an lak ko. Cun mitsur thei cu a lomi nih an lawh tikah tlawmpal cu an nganh ta zungzal. Sihmanhsehlaw Esau, na ral nih na rothil cu an a hlai dih i an lak dih cang. Na thuhmi na chawhlawn vialte cu an chuah dih cang. Nangmah sinin sin i a ṭangmi hna nih khan an i hlen i na ram chung i an i dawi cang. Nangmah he i rem tein a rak ummi hna nih khan an i tei cang. Na sin i tiding rawlei in a ummi na hawile nih khan rap an i chiahhnawh cang i a fimnak vialte kha tah khuazei ah dah a si kun an i ti. Pariatnak. Edom cu dan ka tat ni hrimhrim ah an mifim hna cu ka thah hna lai i Esau tlang in fimnak cu ka hlonh lai. Teman ralkap hna cu an thin a phang lai i Esau tlang i a ummi ralkap vialte kha thah an si lai tiah Bawipa nih a ti. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih kan zapi te hrangah thluachuah le kan pekpiak ko seh. Thlacam hni usih. Bawipa na sinah kan i lawm. Na bia thiang hi na hmaika kan on cang i chim dingin Bawipa timhlamh in a si cang. Nangmah nih thluachuah rak kan pekpiak. Nangmah nih kan thinlung kutka rak kan onpiak. Thawngṭha bia a ngai duhmi thinlung, thawngṭha bia ngaih tikah nuamhnak le lawmhnak a hmumi kan sinak kha thluachuah rak kan pek. Hi caan hi na sinah kan ap ko, na sunparnak hrangah Bawipa hmang ko sawh tiin na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Tuchun hi hika hin CBC USA ah ka pastor hawi Reverend Dr. John Van Nun Tluang pastor ṭuannak hmun te ah hin thawngṭha chim ding ah ka van dir kho ve i kai lawm. Saya Tluang hi unau bantukin ai dawmi kan si. Amah hi amah nih hin a kan dawt deuh. Kanmah kan dawtnak hmanh in amah hi mi bia chawnh biak tik zong ah nem te le van van pa ti tein a van ka chawnh le bang ahcun zeihmanh a ka fial hlan ah in ṭuan piak hi ka duh cang. Cu bantukin ai dawmi, ai kommi kan si i hi bantuk hawi le kom umnak hmun u le nau Pathian rianṭuannak hmun te ah ka van rat khawhmi hi a sunglawi tuk timi te kha van chap ta ka duh. Asi ahcun tuchun ah kan chim dingmi hi hitihin a tlangtar ka duh. Pathian nih a lung a puammi hna cu a thlak tawn ko ti si. Tha tein kan ngai lai mai tlangtar. Ka chimmi minute pakul sawmtum ka chimmi ah zeihmanh kan thei ti lo nan ti ahcun mah hi te nan rak theih lai. Pathian nih a lung a puammi hna cu a thlak tawn ko. Cucaah keimah ka lung a puam sual ahcun Bawipa nih a ka thlak ni a um lai timi te kha tuchun ah kan kir tikah kan lawi tikah kan lawipi khawh ahcun tuchun thawngṭha bia ka chimmi hi vei lo miaknak a um Bawipa nih hin thluachuah a pek tiah hin ka ruah hnga. Obadiah cauk hi tampi nih nan rel bal lai tiah ka zumh ko. Hika hin kan theih bantukin Obadiah kong hi zei kong dah si tiah cun Pathian nih Edom miphun hna biaceihnak kong kha a si. Cu biaceihnak kong hi Obadiah, prophet Obadiah hmangin Pathian sinin bia a ra i cucu Obadiah nih a phuanmi a si. A phuanmi cu atu nai kan relmi kha a si. Edom kha Bawipa nih a zoh tikah a lung a tong ti lo. Zeiruang dah a lung a tong lo ti ahcun a thinlung ah hin i uahnak, i uanthlarnak, keimah tinak, lungpuamnak a ngei timi kha atu nai kan relmi ah kan hmuhmi cu a si. Cu ruangah cun Bawipa nih a chimmi cu kha hi Edom, Edom hi ka hrawh lai, ka hrawh lai. Zeiruangah ai uah tuk, a lung a puam tuk. Tuanbia kan van rel ahcun Israel miphun hna a unau simi Israel miphun hna hmanh kha amah unau si ko na tein a rak tuk, a rak thah, bawmh caan ah bawmh lo, harsatnak le mi nih Babylon nih Israel kha an rak lak, an rak hrawh lio ah khan a rak zoh sawhsawh tikah Bawipa nih a unau pa hmanh a daw kho lomi Edom a unaupa a ṭap a ṭah cuahmah lio ah a tluk a ril cuahmah lio ah bawm loin a thinlung chungah a rak i lawm tukmi cu bantuk thinlung ṭhalo ngeimi pa Edom le Edom miphun cu ka hrawh lai bia ka ceih lai a donghnak tiang kan rel ahcun Bawipa nih hin Edom kha a hrawh i Israel mi hna kha a khamh timi kha tuanbia kha tawi tein background te kha van chim ta ka duhmi cu a si. Tuchun ah hika hin kan van zoh tikah hin thil pahnih te hi chim ding in a um. Pakhatnak in panganak tiangah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun mah thil ti khawhnak hi kan i bochan tawn ah hin atu lai kan chimmi lungpuamnak i uahnak timi hi a chuak tawn timi kha relnak pakhatnak in panganak kan rel tikah Edom Edom i an nunnak an umtuning kan zoh tikah zeidah si amah le amah ai sehchiahnak amah thil ti khawhnak kha a zoh i cu nih cun zei si i uahnak bawmnak a chuahter timi kha hika hin kan hmuh. Cun paruknak in pakuanak tiang kan van zoh tikah zeidah a si? Amah le amah thil ti khawhnak lawng si loin mi thil ti khawhnak, midang thil ti khawhnak kha ai bochan i amah cu zeidah a si? Mi nih a ka bawmh ahcun ka ṭhawng ko lai, ka tei ko hna lai, ka ti khawh lai timi ruahnak a ngeih ruangah hin cu thinlung put pahnih kha Bawipa nih a zoh tikah Edom hi a lungpuam ko hi te. Cu ruangah cun zeidah si ka thlak hrimhrim lai tiah hin hika hin tuchun ah kan chim dingmi cu a si. Atu nai ah Pathian bia kan rel bantukin pakhatnak in panganak tiang kan van rel tikah hin Edom nih a tuahmi cu amah thil ti khawhnak, amah sining, amah khua, a ralkap hi vialte a zoh tikah hin amah le amah ai seihchiahnak kan ti la cu kawhholh kan i hlei la cun confidence timi kha a si lomi amah thil ti khawhnak in a chuakmi i zumhnak self reliance timi amah le amah hi ai hngatchannak amah le amah ai zumh tuknak kha a chuak timi kha kan hmuhmi cu a si. Cu ruangah cun pahnihnak ah kan rel tikah Obadiah sinah Pathian nih bia a van chimmi vision a van pekmi cu zeidah si ti ahcun Bawipa nih Edom cu a thawh i ti nangmah cu kan hmetter lai ti mikip nih an serhsat lai ti Mah khakha Edom kong he pehtlai in Obadiah, prophet Obadiah kaa chungin a chuak hmasami bia a si. Bia, bia hi van ngaih ahcun ṭihnung taktakmi kha a si. Na dam maw tiah in a thok lo. A thokmi cu Edom, Bawipa nih an hmetter lai i Bawipa nih hin an mi, mi nih hin an i zoh tikah an i serhsat lai ti si ko. Cu bantuk biaceihnak, cu bantuk judgment timi Pathian nih hin biaceihnak silole Pathian nih chiatserhnak hi Edom cungah a tlun dingmi hi Obadiah, Obadiah nih a rak chim tikah hin ṭih a nung tuk hringhran. Cun mah hi bia hi kanmah cung lila cung hna siseh law zeitluk in dah thinphan ding kan si timi hi hi Bible cacang ka, ka rel tikah hin ka van ruah tikah hin ka thin a van phang tuk hringhran. Pathumnak ka van zoh tikah hin zeitindah a van chim? Na lungpuamnak nih a ping ah an hruai cang. Atu nai kan relmi pakhatnak in pakuanak chungah hin a bik in hika in Obadiah nih chimmi cu Edom na lung a puam tuk. Cu na lungpuamnak nih cun an tlakter cang lai. Cu na lungpuamnak kha Bawipa nih bia a ceih cang lai timi kha hi pakhatnak in pakuanak tiang ah hin kan hmuhmi cu a si. Na lungpuamnak nih an an a ping ah an hruai cang ti. Nang cu ti zei ruang dah a lungpuam ti ahcun amah le thil ti khawhnak cungah khan ai hngetchan tukmi kan hmuh. Nang cu ti lung in sermi ralhruang chungah khan na um i na inn cu tlang sangpi cungah khin a si caah ti aho nih dah an kan ṭhumh khawh lai tiah nai zum ti le geography kan van zoh ahcun Edomite timi Edom mi hna umnak cu tlang cungah hin lung pawl nih ral lung ralhruangpi nih a kulh hna i cu chungah um tikah hlan lio ahcun kan theih bantukin hruang ṭha te a ngeimi khua cu lak a har tukmi kha si. Cu bantukin anmah cu lung cungah in an um i lung hruangpi nih kha an van kulh tikah hin kan him tuk tiah an ruah. Ahohmanh nih a kan tawng kho lai lo. Ral nih a kan tuk hmanh ah kannih khua cu ahohmanh lak khawh lo dingmi khua tiah khan an i zum tuk ee. Chim duhmi cu an sining cungah khan an i seihchiahnak anmah thilti khawhnak cungah khan keimah tinak thinlung an ngeihmi kha hika hin prophet Obadiah nih an van langhtermi cu a si. Cu ve bantukin kanmah zong van ruat hmanh u sih. A caancaan ahcun Kanmah zong kan thil ti khawhnak thil pakhat khat kan tuah khawhmi um ahcun kan thinlung chungah kan van i uah ta ko lo maw? Kan lung a puam ta ko lo maw? Mah hihi a biapi ngaingai. Hika hin Edom nih a ngeimi lungpuamnak hi kannih zong nih kan rak ngeih tawnmi lungpuamnak a si ko lo maw timi hi ruahter kan duh hna. Palinak a van phanh tikah na umnak cu ti muvanlai bu tlukin sang in ti na bu cu arfi hna lakah khin si ko hmanh sehlaw ti khika khin kan ṭhumh ṭhiamṭhiam ko lai tiah Bawipa nih a ti. Ti. Hika zawn ah hin bia a van hman ning te kha a van i dawh tuk ka ti. Edom le a mi hna nih Edom miphun hna nih an ngeihmi an lung an lungsannak kha an lungpuamnak zeitluk in dah a si ti ahcun hika in Obadiah nih a van langhtermi cu muvanlai bu tluk in sang in ti mah khakha Edom hna nih an ruahmi si cu kannih khua kannih ram cu lungpi in kulhmi a sang cem ah kan um i Muvanlai timi cu vancung phanh lai hrawng ah kan um. Ahohmanh nih tongh khawh lomi miphun kan si ti si. Le Pathian bia nih Pathian nih Obadiah hmang in bia van chimmi cu muvanlai bu ah hin um zong ah ti. Cun a van chim rihmi cu nan bu cu ti nan umnak hmun cu arfi hna lakah khin si ko hmanh sehlaw ti kha vantawng si lomi arfi hna cu khi a sang tuk cang. Cu cuka hmun ah nan um ko hmanh ah cutluk sang hmun ah nan ummi kan kan him ko ahohmanh nih a kan tawng kho lo tiah nan lung a puam nan i uah ko hmanh ah khan ti cuka hmun in cun ti kan ṭhumh ṭhiamṭhiam ko lai a ti. Hika zawn ah hin thil pahnih te kan hmuh. Pakhat cu Edom lungpuamnak keimah thih tinak thinlung a ngeihmi sang tuk ah ai chia i sang tuk ah ai hmumi pakhat. Sihmanhsehlaw pakhat lei ah kan hmuhmi cu amah nak sang deuhmi kha kan hmuh ai. Ahodah si ti ahcun Pathian kha si. A liannganmi Pathian nih khan nang cu muvan bu ah khan muvan lai bu ah khan um hmanh law arfi hna karlak ah khan na, na khua na rampi le na miphun cu um hmanh sehlaw ti zeitluk sang zong ah hin ka phanh lonak hmun um lo cuka hmun in cun kan lak lai i kan thlak lai a ti. A mak taktak ka si. Kan biakmi Pathian hi a liannganmi Pathian a si i a tuah kho lomi hi pakhat hmanh zeihmanh hi a um lo. Zeizong vialte hi a tuah khotu Pathian a si timi hi hika zawn ah hin Obadiah hmangin kan hmuhmi cu a si. Cu ruangah cun dawrmi u le nau hna van ruat ve u sih. Nihin ni caan ah hin kannih miphun zong Pathian nih a kan dawt i US ti bantuk hna vawlei cungah number one ti zong a palh lo. Vawlei cungah a sang cem hmun ti zong a palh lo. Kan ngakchia lio ah hin US in a tlungmi pawl nih an rak chim ti si le US cu vancung khua in next to heaven an ti le vancung khua khawn cu US sa ko chim duhmi cu a sang tuk a ropui tuk timi ram bantuk ah kan phan tikah hin kanmah zong kan lung a puam kho ve. Lungpuam timi hi khatlei ahcun rum ruang lawngah lungpuam si lo sifakmi zong kan i uah an lung a puam ṭhiamṭhiam. US ah ummi kan lungpuam tuk khan Kawlram ah ummi zong an lung a puam ve ṭhiamṭhiam. Hihi minung kan i lawhnak hi kan lung puamnak ah si cu. Aho paoh hi ai dawhmi zong an lung a puam an i uah bantuk khan ai dawh lomi zong kha cu lungpuamnak kha cu an rak ngei. Unau kan sinak khoika zawn ah sualnak ah khan unau kan rak sinak hi a lang. Kei chim duhmi cu hi ka ram bantuk ah kan phanh tik zong ah a cheukhat nan rianṭuannak a ṭha lai, tangka nan hmuhmi tampi nan hmu lai, a hlan lio ah nan rak hmuh bal lomi, kan rak tong bal lomi a si lai. Cu nih cun kan lung a kan puamter kho. Kan fanu le kan fapa le sianginn ṭhaṭha an kai lai, buai an lak lai, degree phunphun master, doctor tiang an hmuh lai. Cu nih cun keimah ka si timi lungpuamnak kha a kan pek khawh. Kan mino pawl zong cu ṭhiamṭhiam hika an phanh tikah hin Mirang holh lebang cu Mirang bantuk khan an si. Cu tikah ca an cawng kho tikah anmah le anmah a si ngai cang tiah ruahnak an ngei cu. Sihmanhsehlaw hika hin Edom hna nunnak an nun ziaza in Pathian nih bia a kan chimmi cu kha nan uah ahcun nan tlang a sang sual ahcun aw keimah tinak thinlung nan ngeih tuk sual ahcun aw zeitluk sang ah um ko hmanh u law kan thlak khawh ṭhiamṭhiam ko hna lai a ti. Lucifer a tlaknak hi mah kha si ko. Keimah, keimah, keimah tinak thinlung in a tlak bak ko. Ni ni caan ah cu ruangah cun kannih miphun zong a bik in hika hmun ah local Khrihfabu a ummi Emmanuel Chin Baptist Khrihfabu a ummi zumtu kan zapi tein hruaitu kan zapi tein Pathian nih hin lung a lungpuammi hna cu a thlak tawn ko hi te timi Pathian bia kan van zoh ahcun a bik in Obadiah hi tuzing tuchun ah kan relmi kan van zoh tikah hin aw ka lung a puam sual ahcun keimah ti ah kai ti sual i ka thil ti khawhnak ka min ka larnak ka rumnak ka thiamnak ka fimnak chawva ka ngeihnak ruangah ka lung hna ai puam i keimah kai ti sual ahcun Bawipa nih hin a ka cawnpiak ni a phan lai. Bawipa nih hin a ka ṭhumh ko lai hi te timi hi thei u si law toidornak nun hi cawng u si tiah pakhatnak ah van chim ta ka duh. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu mah le mah thil ti khawh ruangah i uah lawng si loin hawikom a ṭhawngmi ngeih ruang zongah khin i uah khawh si. Bawi pawl he Kawlram te pawl ah ummi a ṭhangmi cu nan theih. Bawi he a sangmi he kan i theih cang ahcun rian hi kan ṭuan kho taktak kha si. Amah nak niam deuhmi bawi pawl hmanh kan ṭih ti lo. Tlawmpal te bia kan i chim ahcun aw siseh amah ka van chim ta la ti phunpa in kan ṭhih faih hna. Kei chim duhmi cu hawikom kan hawile midang thil ti khawhnak i bochan bu zong khan zeidah si i uah khawh lungpuam khawh a si timi zong kha lungpuamnak i a chuak timi zong kha hika hin pakua panganak in pakuanak tiang kan zoh tikah kan hmuhmi cu a si. Obadiah nih mifir nih siseh ti philmangmi nih sina seh zan ah zan ah an i fuh tikah annih nih cun ti an duhmi lawng kha an lak ko. Cun mitsur thei cu a lomi nih an lawh tikah tlawmpal cu an nganh ta zungzal ti. Sihmanhsehlaw Esau, na ral nih na rothil cu an hlai dih i an lak dih cang. Na thuhmi na chawva vialte cu an chuah dih cang. Hika hin Obadiah nih a van pehmi cu kha na lung a puam ruangah kan ṭhumh tikah kan thlak tikah bia kan ceih tikah cun zeihmanh na tang la lo ti si ko. Phundang in van chim ahcun na taklawng pin kan chiah la ti si. Hi kan zei ruang ti ahcun mifir nih siseh ti, damia a taihmi nih siseh, misur misur thei a lomi nih siseh, an lawh tikah hin misur vialte an lo bal lo. Mifir zong nih fir tik zong a duhmi te a fir le a dang kha cu a chiah ta i a kal ko ti. Sihmanhsehlaw nangmah kan ṭhumh ni, dan kan tat ni ahcun aw ti pakhat hmanh tang lo ding khan kan tuah lai. Midang na ral pawl kha an ra lai i ti a tangah a van chimmi cu na ral nih khan na rothil kha an hlai dih lai i ti na chawhlawn vialte kha an chuah dih lai, pakhat hmanh tang loin an chiah lai ti. Proverb chung zongah kan hmuhmi cu zeidah si? Bawipa nih a huatmi hna chungah khin hodah ai tel? A lungpuammi, keimah ai timi kha ai tel. Cu lawng si lo, Proverb 16 kan rel tikah ai uahmi a lungpuammi hna lam cu rawhnak lam kha a si. The pride goes before destruction tiah kan Mirang nih an ti. Ni ni caan ah Bawipa nih hin a chimmi cu kha cu uahnak nai uahnak cu kan thlak tikah pakhat hmanh tang loin kan tuah ko lai. Cu ruangah cun Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu zumtu hna kannih caah cun zeidah a si? Toidornak nun in nifatin te kan nun hi a biapi tuk. Pathian nih a kan cawisang tikah, Pathian nih thluachuah a kan pek tikah Bawipa sin tu ah lawmh i Bawipa tang te ah i dor i Toidornak puan kha i eih i nifatin te kan nunnak ah hin Khrihfabu chungah siseh, community ah siseh, innchungkhur khar ah siseh, pakhat le pakhat kan i pehtlainak ah siseh, cu toidornak puan te eih buin nun kha Khrih nun, Khrih ziaza cu a si timi kha van chim ta ka duh. Pasarihnak ah a van chim tikah nangmah sin i sin i ti a ṭangmi hna nih khan ti an i hlen i na ram chungin an i dawi cang. Nangmah he i rem tein a rak ummi hna nih khan an i tei cang. Na sin i ti ding ti ti ding rawlei in a ummi na hawile nih khan rap an chiah hnawh cang i a fimnak vialte kha tah khuazei ah dah a si kun tiah an in ti. A hawile kha ai bochan. Mah hihi a donghnak tiang kha kan chim kho lo i hika in tlawmpal te background te ka van chim lai. Israel miphun hna kha Babylon nih an rak makha hi Obadiah nih a ṭial ah khan Jerusalem kha Babylon nih an lak i an hrawh i Israel miphun hna cu ral nih khan lak ding kha an si. Cu tikah Israel miphun hna kha an rak zaam i Edom khua kha tan an duh. Cu tikah unau tiah khan nan khua te rak kan tanter tiah Genesis 26 hrawng kan van rel te kan hmuh. Rak kan tanter tiah khan bawmh an rak hal. Van theih ding ahcun Edom cu Esau i cithlah a si i Israel timi cu Jacob i cithlah kha an si ai. Cu tikah van chim ahcun unau bak kha atu ahcun ral bantuk a si i Edom nih khan a unaupa Jacob cithlah a simi Israel miphun ral nih an dawi i an ram chungte van tanter kha a siang bak lo. Cu lawng si rih loin Israel miphun hna nih an timi cu kha ka unau kan tan lai i na thilri pakhat hmanh kan tong la lo, ti zong kan ding lai lo, tisik an hnah zong kan la la lo, vok zong ar zong arti zong zeihmanh kan la lai lo. Mah kha bantuk kha cu Bible ca um lo. Nan fian ding ah ka van chimmi kha si. Kan lak sual ahcun nan caw pakhat kan lak sual cu cu caw pakhat man kha kan i cham ṭhan lai. Rak kan kalter ta ko nan khua chungin an ti tik an duh bak lo. An duh lo pinah zeidah an ti ti ahcun Israel miphun an rak zamnak in an bawh i an rak tlaih hna i an rak thah hna. An tlaihmi hna kha Israel mi hna ral ah khan an va ap hna. Cu ral hna kha anmah hawi ah an i ser i Israel mi hna sungzatlaknak ton lio ah khan annih an di a rak riam i an rak i lawm tuk. Mah khakha si tikah khan hika hin Obadiah nih pasarihnak a van chimmi cu nangmah sin i a ṭangmi hna nih khan ti an i hlen lai ti. Na ram chungin an i dawi lai ti kha amah nih ai bochanmi a hawile amah le a ṭang komi timi hna nih khan an dawi cang lai. Cu ruangah cun ka hawikom a thil ti khomi hawi ka ngei amah kai bochan lai a timi zong kha cu ruangah ai uahmi zong kha hrawh kan si lai timi kha van langhtermi kha a si. Nangmah he i rem tein a rak ummi hna nih khan an i tei cang ti kha. Cun na sin i tidin rawl ei in a ummi na hawile nih khan rap an i chiah hnawh cang ti. A fimnak vialte tah khuazei ah dah a si kun tiah an i ti cang lai. Chim duhmi cu atu nai ah pahnihnak kan chim midang thil ti khawhnak kan i bochan i kan lung a puam sual kan i uah sual ko zong ah khan Bawipa nih hin a kan ṭhumh ṭhiamṭhiam lai. Cu kan i bochanmi hna lila zong kha Bawipa nih a hman khawh i kanmah rawhralnak atu nai kan hmuh bantukin a ral pawl nih a inn chungah luh i ti le rawl zong ei ṭimi hna nih an leirawi cang. Anmah kha an zuar cang. Anmah kha an khua chungin an chuahter cang. Anmah kha an lak cang timi kha hika hin kan hmuhmi cu a si. Cu ruah cun dawtmi Khrihfabu nihin ni caan ah Obadiah hmangin kan theihmi hi bia cu zeidah si ti ahcun Pathian nih hin aw a lung a puammi hna cu a thlak tawn ko ee. A thlak tawn ko ee. Cu ruah cun kannih hrang ah cun zeidah kan ruah lai? Kan miphun ni ping kan miphun ning pin in siseh lungpuam lomi miphun kan si hau. Ai uar tuk lomi miphun kan si hau. Kannih miphun le bang cu Kawlram ah kan rak um lio ah khan a tenau cem miphun kan si. A sifak cem miphun kan tlang ah khan zeihmanh a chuak lo. Ka ngakchia lio ah Laitlang ka rak tlawng i Thinsu farkung pawl kha a um i farkung i tissue si an ti i a chiti chuahternak seh kha Falam cung tlawmpal ah pakhat te lawng a rak um rua hlah ka ti. A dang paoh cu a chuakmi um lo. Laitlang ah a chuakmi cu evangelist lawng an si an ti. Kei chim duhmi cu cu tluk in a rak sifakmi kan ram chung in zeihmanh a chuak lomi miphun kan si i hi bantuk ram ṭha vawlei cungah a sang cemmi ram hna kan phanh tikah hin aw kan hna zong a, nam, a ngam kho hnangam kha a pawi lo. Sihmanhsehlaw lungpuamnak, kanmah tinak, i uahnak ti kan miphunpi nih kan ngeih sual ahcun atu nai ah kan chimmi Bawipa nih hin lung a puammi a thlak tawnmi a si tikah kannih miphun zong kan lung a puam nakhnga lo a biapi tuk hringhran. Kannih chungah million na tampi kan um cang kan ti. A dang miphun dang chim hlah, Kawl miphun million na kan phan rih naisai lo. Million na kan nei cu kan hnu lai the past 10 years kan ti la cu kum hra chung kha a si hnga. Kawl pawl nih million na an rak ngeimi cu kum zakhat hrawng a si cang hnga. Tahchun awk hmanh ṭha lo. Tanghra awngmi Kawl pawl hi American bantuk Oxford University bantuk ah PhD an kai lio ah Laimi tanghra awngmi kan rak um rih lo ti si cu. Fimnak lei zong ah kan phan rih lo, ngeihchiah zong ah kan phan rih lo, minthannak zong ah kan phan rih lo. Hei ka hei chim duhmi cu kan nauta tuk tiah ka chim duhmi si lo. Thil kanmah kan Pathian nih a kan hruai ning cu dirhmun i hika kan phanh tikah hin kan lung a puam sual nak hnga lo ti kha langhter ka duhmi si. Kan lung a puam sual ahcun a hlan lio i kan sifahmi hmanh kha a rak ṭha deuh hnga. Zeiruangah Bawipa nih a kan thlak lai. Cu bantukin kan miphun lawng si lo, Khrihfabu zong si ko. Cun innchungkhur kha zong kan si, cun pumpak pakhat cio zong kan si. Hika ram ah kan um tikah a sang cemmi rawl kan ei, a sang cemmi inn ah kan um, a lum tein kan um, a lum tikah a kihnak ah kan um, motor ṭha ṭha, rian ṭha ṭha, tangka tampi kan hmu, sianginn kainak ṭha ṭha kan kai, kan fim kan thiam. Sihmanhsehlaw cu hna vialte kan hmuhmi thluachuah cu Bawipa kan i lawm, Bawipa nangmah ruangah a si timi nun ziaza thiam loin keimah ka si, keimah ka til ti khawh ruangah, ka thiam ruangah, kai zuam ruangah, chunzan it loin pe ka ṭuan cu, keimah ruangah pe kai zuam ruangah pe si ko cu, Pathian a si lo ti a fawi tukmi ram cu hika ram hi a si. Cu ruangah cun cu bantuk ram ah kan um tikah kan Khrihfabu hna, kan innchungkhur khar hna, pumpak kanmah cio siseh, kan fale kan naule cio siseh, hi bantuk vialte a sang tukmi ram ah kan um lio ah kan i uah sual nak hnga lo, kan lung a puam sual nak hnga lo, keimah tinak thinlung kan ngeih sual nak hnga lo a biapi tukmi kha si. Zeiruangah hi bantuk ram ah kan um tikah cun zeidah si? Hriamnam lei zongah US cu pakhat a si. Fimnak lei zongah pakhatnak, mi hawikomhnak zongah hin ram ṭha timi cu USA ai kom lomi an um lo ti kha si. Cu lawng si lo an ram ah thil chuakmi a ṭha ṭha um. Cu bantuk ram ah cun aw keimah ti hi a fawi tukmi a si. Atu man ah kanmah karlak ah hin kan um cang ko lai. Kan um cang ahcun keimah tinak thinlung nai ngaih sual ahcun tuchun thawngṭha bia kan chimmi hi van ruat ṭhan hmanh. A lungpuammi cu Bawipa nih a thlak tawn ko. A caan te hi a si lai. Cu ruah cun kan nunnak ah hin hi vialte a san tuknak ah fimnak, thiamnak, resources timi thil phunphun chuahnak umnak ah cun zeidah si? Keimah tinak, Pathian ka herh ti lo e, rian ka ṭuan ahcun kai cawm khawh cang ko e, thla ka cam lo, lo zongah rian ka ṭuan ahcun tangka a lut ko lai e, ti a ol tuknak a cheukhat cu cu ruahnak kha kanmah miphun chungah hin a lut ngaingai cang. Cu ruangah cun Dawrbi Khrihfabu kannih cu cu Edom miphun bantukin An thil ti khawhnak le an hawile thil a si an ti khawhnak cungah hngatchan i a lungpuammi ai uahmi keimah timi si loin Bawipa nih thluachuah a kan pekmi cungah Bawipa nih a cungah a kan cawinak cungah khan Bawipa kai lawm nangmah ruangah si Bawipa ruangah si Bawipa nih lam a ka hruai ruangah thluachuah a ka pek ruangah a si timi lunglawmhnak tu khan nihin ni ah hin kan nun ding a si timi kha van chim ta ka duh. A donghnak ah Paul nih Filipi dal hnihnak ah a chimmi kha Jesuh Khrih kong kha Jesuh Khrih cu Pathian a si ko na tein Pathian ka si hrimhrim ko ti loin a niam bikmi minung sinak sal sinak kha ai lak i zeitluk in ah ai toidor i a pa chimmi a ngaih ti ahcun thihniak thihnak Calvary tiang kha ka kal lai tiah a nunnak pek in cu cu bantuk toidornak a ngeimi a pa chimmi a ngaimi nun ziaza a ngeimi a si timi kha kan hmuhmi cu a si. Nihin ni caan ah Bawipa nih a duhmi nun ziaza cu cu Jesuh Khrih nun ziaza toidornak puan i eih i Pathian sinah ai lawmmi, Pathian sinah kan hmuhmi thluachuah a kan cawisannak, a kan pekmi zeizong vialte, a kan pekmi Khrihfabu, a kan pekmi innchungkhur khal, a kan pekmi fanu fapa hna kan zapi te kan zoh tikah kan i toidor chinchin i kan hmetnak hi kan hmuh chinchin, Bawipa lianngannak hi kan hmuh chinchin i aw a hrampi cu Bawipa pei si ko cu, Bawipa kan i lawm tiah khan Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim bu in cu toidornak nun in nung u si tiah sawm kan duh hna. Zei ruangah dah ti ahcun aw Bawipa cu Bawipa Pathian cu a lung a puammi hna kha a thlak tawn ruangah khan a si. Kai lawm. A donghnak kan van phan cang. Tuchun caan zongah a tlang thiang ah hiti bantuk tein a rami fanu fapa nan dihlak cungah khan kan i lawm ti kha van langhter ka duh. Cu lawng si loin ECBC Khrihfabu hna a tlang thiang rat hi maw aho hmanh kan daithlan lo ding hi a biapi tuk ti kha van langhter ka duh. Cu lawng si loin nihin ah Pathian sunparnak ca tiin caan a hmangmi tete thlacamnak in siseh, solo in siseh, thawngṭha chimnak in siseh, zeizong vialte nihin i kan tuahmi hi Pathian nih a sunparnak caah hmang hram ko seh ti zong kha van langhter ka duh. Cu lawng si loin nihin ah a tlang thiang ah khat ti tete kan rat bantukin hmaizarh zongah kan rat khawhnak dingah kan umnak cio in thlacam ko hna usih ti te kha van langhter ka duh. Cu lawng si lo a donghnak ah nihin ah vanvan pa te chungkhar zong nih hi tluk thawngṭha a kan chimhmi cungah aho paoh kan i hlawk pi cio lai ti zong chim ta ka duh. Cu lawng si loin nan khualtlawnnak zongah siseh zeizong Pathian rian nan ṭuannak ah Bawipa nih lam an hruai hna selaw ECBC nih hin chungtel bantuk ah kan ruah hna caah a che caan ahcun kan tlawng lengmang ko ti te kha a donghnak ah nan chungkhar cungah khan lawmhnak van langhter ka duh. Pathian thangṭhatnak hla kan sa lai i kan senior thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Bawipa Pathian, a tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dong le khuari hna nih khin na thil ti khawh. Tuzan le tlangthiang i rak chuakmi fanu fapa kan dihlak cungah nifatin kan nunnak ah donglo ah kan dawtu Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le nifatin lam a kan hruai i a kan kilvengtu Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan lei a biathiang ai hrawmmi toidornak lungthin te he kar kan hlan khawh nakhnga tiah a bia ai hrawmmi kan dihlak cungah atu le zungzal hmun camcin ko seh.